Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Efirde "Zaman". Bugün aprelniñ 26-sı ve Qırım işğaliniñ 789 künüdir. Soñki olıp keçken adiselernen "Zaman" taqımı tanış etmege azır. Bugün Rusiye tarafından tayinlengen Aqmescit mahkemesi Meclis faaliyetini yasaqladı. İşğalci akimiyetniñ prokurorı Natalya Poklonskaya Meclisni yasaq etmege ve ekstremistik teşkilât olaraq tanımağa rica etti. Bundan da ğayrı Poklonskaya Meclisni terroristik teşkilâtlarınen işbirlik yapqanında qabaatladı. Meclis reisiniñ muavini Nariman Celâl ise öz çıqışında OON ve OBSYE Mecliske destek köstergenlerinen içün olarnı da terroristik teşkilâtları olaraq adlandırmağa mümkün dep qayd etti. Держите ручку. Это решение принято иными лицами, с иными полномочиями, а суд всего лишь озвучит то, что он должен озвучить. В принципе, к составу суда у нас особых замечаний нету. Во время всего судебного процесса они вели себя достаточно сбалансированно. То, что касается наших оппонентов, то понятно, на войне как на войне, никаких личных претензий ни к кому из них у нас нету. Это они выполняют свою работу, мы свою работу. Естественно, мы планируем подавать апелляцию, использовать все правовые механизмы, чтобы дойти вплоть до Европейского суда по правам человека. На случай запрета уже есть определенные решения Меджлиса. Я думаю, будет заявление председателя Меджлиса, в котором он прояснит всю эту ситуацию. Поэтому пусть это уже не в статусе Меджлиса, не в рамках деятельности Меджлиса, но это не мешает нам отстаивать интересы крымских татар и выражать свою позицию по тем или иным событиям, которые происходят с Крымом, внутри Крыма или вокруг него. Qırımda işğalci mahkemesiniñ qararına baqmadan qırımtatarlarnıñ timsalci organı öz faaliyetini devam etecek. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov qayd etti. Неправомерное и преступное решение оккупационного суда ни в коей мере не означает о том, что Меджлис крымскотатарского народа не будет дальше выполнять свои функции, свои обязательства, которые на него возложены крымско-татарским народом. Мы давно готовы к любым неожиданностям, которые могли и возникали с момента оккупации Крыма Россией. Мы готовы и к такой ситуации. Kurort mevsiminiñ başlanuvı ögünde Nikolayevkada tınç degil. Urba bazarlarınıñ yerli satıcıları şikâyet eteler, olarnıñ tükânları apansızdan qapatıldı. Bazar müdiri kimsege haber bermeyip, iş yerlerine kirişni qapattı. Bazılarınıñ anda satılıqqa çıqarılacaq şeyleri qaldı. Müdirniñ areketini Nikolayev plâjlarından birisinde yüz bergen vaqianen bağlaylar. Yerli kooperativniñ Skif plâjı abadanlaştıruv manasında teslim etildi. Lâkin anda bir de bir iş alıp barılmay. Nikolayevka soqaqlarında aqşam yürmege havflı oldı. Şu sebepten yerli sakinler merkeziy akimiyetke muracaatta bulunalar. Имущество на месте. Мая я беру патент работать. Приехала немножко раньше, чтобы привести за полгода, который мы не работали, привести в порядок бутики, помыть все. Я приехала, начала мыть бутики. Вчера он приезжает сюда, директор Михайлов приезжает и говорит, что ты работать не будешь. А я говорю, почему я работать буду? Я не работаю, я мою бутики. Я повешу завтра, говорит, замки, и ты работать не будешь. Ну, я думала, просто сказал он, и все. А сегодня утром прихожу, висят, ну, повесила свои замки. Этот эскиз выбран просто красивый. Это как фальсификация на бумаге. Его никто не собирается делать. И на сегодняшний день, через неделю открытия по Крыму сезона, 1 мая, здесь никто с МОП-развития от Михайлова, он сам не появился, даже не посмотрел, ни размеры не сняты, ничего. Только вот красивый проект, который по бумаге на благоустройство отдан ему. И мы так понимаем, что он просто будет зарабатывать, может быть, поставить кучу катеров, может быть, лежаков, и будет просто с этого зарабатывать. Мы хотим обратиться к уважаемому Сергею Валерьевичу с просьбой устранения беспредела со стороны администрации поселка. Вчера на улице Николаевки произошло ЧП, были подрезаны два молодых человека, и никаких мер принято со стороны не было, со стороны правоохранительных органов. Как бы не очень приятно ходить по улицам, когда происходит такой беспредел. Sürgünlikni başından keçirgen esli başlı qırımtatarlar tuvğan köy ve şeerlerinde halq yırlarını icra ettiler. Qırımda Degirmen studiyasınıñ Keçke qalğan türküler adlı leyhası peyda oldı. Müellifleri bildirgen malümatqa binaen, video süjetleriniñ qaramanları bazı bir şartlarğa riayet etmek kerekler. Eñ esası, olar doğğan köylerinde yaşamamaq kerekler. Keçke qalğan türküler leyhası 18 mayısqa bağışlana ve bir çoq tillerge tercime etilecek. Leyha müellifleri bildirgenlerine köre, bu işni olar öz parağa amelge keçireler, çünki iç kimse destek köstermey. 41-nci senesi Aqyarnıñ cenki de başlandı. Samolötlar kelip te kelip, bombalarını da taşladı. Donetsk ava limanında cenkeverler tarafından ateş açqan Rusiye aktörı ve rejissör Mihail Poreçenkov Qırımda vatanperverlik filmlerini çıqara bile. O, Rusiye devletinen tayinlengen Aqmescit akimiyetinden studiyanı qabul etti. İşğalci akimiyet Poreçenkovnı aqiqiy vatanperver olaraq saya. Film çekimleri içün belgilengen maydançıq eski tsement zavodında yerleşe. Qırımnıñ azat etüviniñ arbiy faktorından vazgeçmemeli, bunıñ içün ordumız öz potentsialını arttırmaq mecbur. Böyle fikirni Milliy Meclis reisi Refat Çubarov Pâtıy kanalınıñ intervyüsında bildirdi. Bundan da ğayrı, Çubarovnıñ sözlerine köre, Ukraina Qara deñiz havza ülkelerinen, yani Bulgaristan, Romaniya, Gürcistan ve Türkiyenen işbirlik yapmaq kerektir, çünki bu memleketlerge de Rusiye telükesi ola bile. Основними факторами це має бути економічні, тобто санкції, дипломатичні, політичні. Але військовий фактор він не може просто так, знаєте, бути відкинутим на останню чергу. Но ми маємо робити власне свою, виконувати частину домашнього завдання, це укріплення армії. Ми маємо наділяти дуже велику увагу флоту, але знову повторюю, лише сил України, щоб хоча б просто присутністю, знаєте, такої військової сили змусити Росію не займатися далі дурницями, ми не спроможні. У нас настільки не вистачає сил. Ми маємо наділити більшої уваги співпраці з країнами Чорноморського басейну, оскільки вони відчувають не меншу загрозу, ніж Україна. Herson vilâyetinde Qırım blokadasına qarşı vatandaşlıq aktsiyalar sıqlaştı. Devlet memuriyeti reis vazifesini eda etici Valentina Sıçövanıñ bildirgenine köre, blokada sakinleriniñ şahsiy ve ticaret işlerine keder ete. У нас прикордонна територія і багато людей знаходяться під впливом російської пропаганди. А деяка частина людей взагалі мають там бізнеси, і їм блокада, економічна блокада, дуже і дуже не до вподоби. У нас взагалі дуже багато фермерів свою продукцію возили саме на Крим. І звичайно, що люди не дуже радіють з того, що вони загубили свої ринки збуту. Але коли стає така ситуація, чи незалежність батьківщини, чи пошук нового ринку збуту, то я думаю, що вибір очевидний. Має бути незалежність України. Dünyada Çernobıl atom elektrostantsiyasında 30 yıl evelsi 100 bergen felâketniñ qurbanlarını añalar. Bugün aqşam Slavutiç şeerindeki Çernobıl qaramanlarına bağışlanğan hatıra abidesi yanında qurbanlarını sükünet daqqasınen añdılar. Bugün Çernobıl atom stantsiyasını prezident Petr Poroşenko ve Ukritiye Çernobıl fondu ve yaderlıq havfsızlığı boyunca donorlıq devlet temsilcileri ziyaret etecek. Bundan evel Çernobıl leyhalarınıñ donorları Ukrainağa 88 million yevro ayırmağa bildirdiler. Bunıñ beraber hatıra tedbirleri Rusiye ve Aqrusiyede ötkerecek. У меня дом первый был в Припяти, мне хорошо видно было, когда это случилось, это зарево над было над ним уже там. А я уже прошел, еще стал против этого четвертого блока и посмотрел, как там вывалилась стена, упали циркуляционные насосы, сюда вывалилось все на улицу, на. Ну, я посмотрелся, потом пришел, рассказал директору, а он уже в Москву. Когда мы ехали мимо станции, и на станции видно, какое большое было розовое зарево. Директор посмотрел, посмотрел. Я-то молчал, а он сказал три слова. Это тюрьма. Эти слова его я помню. Этот эксперимент проводить не стоило. Я это знаю. Ни одной инструкции вот, вот для персонала. Что делать вот это и что делать это. В экстренных ситуациях. Не было этих инструкций. На каждое дело не было инструкций. Что на каждой электростанции другой они были. Qırım boksçısı, WBO çempionı Aleksandr Usik nevbetteki muarebege azırlana. Sport yarışı Poloniya vatandaşı, dünya çempionı Kşiştof Glovatskiynen keçirilecek. Ukrainalı boksçısınıñ matbuat hızmeti bildirgenine köre, Glovatskiynen körüşüv baarde ötkerilecek. Bazı sport tenqitçileriniñ fikirince, poloniyalı boksçısı dünyanıñ eñ zayıf çempionlardan biridir. Amma Aleksandr Usik böyle fikirde degil. Я не считаю, что он слабый боксер, потому что слабый боксер не может стать чемпионом мира. Он вышел и забрал у Хука пояс. Не, там, не выиграл, ничего, он тупо забрал его. Просто взял, нокаутировал Хука, забрал пояс и все. Он красавец, он чемпион мира. Надо договориться, чтобы этот поединок состоялся, но я думаю, что если у нас будет все хорошо и наши промоутеры, наши команды договорятся, то я не собираюсь проводить какой-то промежуточный бой, ибо этот хотел я провести промежуточный бой, и не получилось. Так что я не буду гневить Бога, я просто буду готовиться и улыбаться, как я это всегда делаю. Tünevin Kiyevdeki Atlas kontsert klubında Üsein Bekirovnıñ şahsiy Tetarium adlı kontserti keçirildi. Kontsertke seyirciler Ukrainanıñ çeşit rayonlarından keldi. Nağmeler arasında şahsiy ve halq, qırımtatar, ukrain, azerbaycan tilinde caz şeklinde icra etildi. Sanada Üsein Bekirov senelerce beraber çalışqan artistlernen, yani Laura Marti, İgor Zakus, Viktor Pavlik ve Jamalanen bulundı. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi künler tileyim. Aqşam efirimizni qaçırmañız. Sağlıqnen qalıñız, ATR ile oluñız.